dan tidak pula Allah melihat postur tubuh kita. Tinggikah, pendekkah, besarkah, kecilkah, sempurna atau tidakkah. Allah tidak melihat itu. Lalu apa yang Allah lihat? Walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yang Allah lihat adalah hati dan amal kita. Ketika di dalam hati kita tertanam ketakwaan kepada Allah, di dalam amal kita tercerminkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, yakinlah insyaallah kita mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Idul Adha rahimakumullah. Dulu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiduplah seorang sahabat yang bernama Thauban. Sahabat Thauban ini dikenal adalah sahabat yang rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, pandai beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, rajin melakukan kebaikan. Di antara kebaikan yang pernah beliau lakukan di antaranya, yang pertama, pada suatu pagi hari ketika beliau sahabat Thauban tidak sarapan, beliau sarapan dengan sepotong roti dan dengan segelas air susu. Lalu kemudian tiba-tiba datang orang yang meminta-minta. Sudah hampir 3 hari tidak makan dan tidak minum. Akhirnya kemudian, karena sahabat Thauban iba kepada orang tersebut, beliau membagi 2 rotinya dan beliau membagi 2 susunya. Diberikanlah kepada orang yang kelaparan tadi. Alhamdulillah, biidznillah, biqudratillah, asbab pertolongan sahabat Thauban, orang tersebut selamat dari kematian gara-gara kelaparan. Yang kedua, di antara kebaikan sahabat Thauban ini, hadirin jamaah Idul Adha rahimakumullah, pada suatu subuh hari ketika sahabat Thauban hendak pergi melaksanakan sholat subuh berjamaah di masjid. Pada waktu itu sedang musim dingin. Mekah Madinah, kalau sedang musim dingin pasti dingin sekali. Akhirnya kemudian sahabat Thauban memakai jubah. Dan jubahnya pun tidak hanya satu, hadirin. Beliau memakai 2 jubah. Jubah yang masih bagus beliau pakai di dalam, dan jubah yang sudah jelek beliau pakai di luar. Berangkatlah beliau menuju masjid. Qadarullah, takdir Allah Subhanahu wa taala, di tengah perjalanan ada seorang yang sedang tersungkur menggigil kedinginan. Lalu kemudian karena kasihan, karena iba, kemudian sahabat Thauban memberikan jubah yang sudah jelek yang di luar, beliau berikan kepada orang yang sedang menggigil kedinginan tadi. Lalu kemudian beliau papah orang tersebut bersama-sama menuju masjid. Alhamdulillah, biidznillah, biqudratillah, asbab pertolongan sahabat Thauban, orang tersebut selamat dari kematian gara-gara kedinginan. Dan yang ketiga, di antara kebaikan sahabat Thauban ini, hadirin, sahabat Thauban tidak pernah tertinggal melaksanakan sholat subuh berjamaah walaupun rumahnya jauh dari masjid. Bahkan beliau datang ke masjid sebelum dikumandangkan adzan subuh. Namun pada suatu subuh hari, ketika di mana biasanya sebelum dikumandangkan adzan subuh sahabat Thauban sudah ada di masjid, pada waktu itu sahabat Thauban belum datang ke masjid. Dikumandangkanlah adzan subuh, beliau masih belum datang ke masjid. Bahkan ketika dilaksanakan sholat subuh berjamaah, beres sholat subuh berjamaah, baginda Rasul melihat ke belakang, sahabat Thauban masih belum ada datang ke masjid. Kemudian baginda Rasul bertanya kepada para sahabatnya, wahai para sahabatku, adakah di antara kalian yang tahu kemana sahabatku Thauban? Kata para sahabat, wahai